Fy enw I yw Amy James a dwi'n swyddog cysylltiadau cyhoeddus a chyfryngau cymdeithasol i'r Bathdy Brenhinol neu'r Royal Mint fel mae sawl unigolyn yn adnabod y cwmni. Mae diwrnod arferol yn fy swyddi yn cynnwys gofalu ar ôl y cyfryngau cymdeithasol, y Bathdy Brenhinol, a mae hwnna'n yn edrych fel bod fi yn siario gwybodaeth newydd ar draws yn sianeli sef Facebook, Twitter, Instagram a hefyd LinkedIn sydd yn rili bwysig i ni fel cwmni. A ni'n siario gwybodaeth newydd mwyn creu sgwrs gyda unigolion sydd yn dilyn ni. A hefyd i ni gallu cyrraedd pobl newydd sydd heb clywed am ni fel cwmni o blaen. Wedyn ar ochr cysylltiadau cyhoeddus, o ddydd i ddydd dwi'n siarad gyda newyddiadurwyr mwyn i ni rili gallu creu perthynas gryf gyda nhw. A mae hwn yn rhywbeth sy'n rili bwysig i ni fel brand fyd, achos mae fe'n creu ymwybyddiaeth am ni fel cwmni. Yn ogystal i gyd o'r hwnna, dwi hefyd yn cael y siawns i weithio ar ymgyrchoedd anhygoel. Met Caerdydd fy helpu trwy ddarparu nifer o cyfleoedd i fi amser o'n i'n astudio yn y prifysgol. Ces i cyfleoedd i gweithio gyda cwmnïau tu allan y prifysgol ar wahanol prosiectau. A wrth edrych nôl ar hyn nawr, mae hwnna wedi rhoi y siawns i fi gallu defnyddio'r theori a gwybodaeth o'n i'n cael ei dysgu yn darlithoedd a seminarau. A wedyn rili defnyddio hwnna yn senarios gwaith bywyd go iawn. Hefyd, mae rhaid i fi gweud, wrth cael cyfle astudio yn Cymraeg, mae hwnna rili wedi bod yn help enfawr i fi fyd. Pan chi'n astudio yn Cymraeg, chi'n ffurfio fel rhan o grŵp llai o seis, sydd yn golygu bod chi'n cael lot mwy o cefnogaeth wrth eich tiwtoriaid, a hefyd cefnogaeth fentura fyd. Fel mae rhaid cofio, mae sawl un o'r tiwtoriaid hyn wedi cael cyrfaoedd cyn mynd mewn i dysgu a darlitho a pethau fel ati. Felly, wrth edrych nôl, dwi rili yn teimlo fel oedd y tiwtoriaid Cymraeg wedi helpu siapo fi fel unigolyn yn barod am y byd tu allan y prifysgol.